takulandirani ku MTV Malawi. National Organizing Secretary ukulu kwambiri zikuyenda bwanji haizamba bwino mmene mukuoneramu chipani apa ndiye chanyamuka chili bwino zijatinkanena zija kuti tikukonza zinthu kuti tinyamuke. You are so certain 2025 muwina kwambiri inu mukayika Brian inu mukayika inu tangoganizani Brian mmene tikukhalira panopa ndiye tiyapatse anthu another 5 years tikhala moyo Mariba? Tikhala moyo? Maribanyi? Tiyapase akongresi 5 years ina. Ndi mmene zikuyenderamu. No forex, no food, no medicines, no fuel. Ndi tiyapase 5 years ina. Tikhala moyo? Are we serious? Tisamukatu. Tifatu. Sizikuyenda. No food. And chimene chikutipwetekesa kwambiri ndi chimene chokuti kuti anthuwa being led by munthu a man of God. You should have been feeling pity so Sauka. This is November, Brian. We don't even have fertilizer for our smallholder farmers. People who rely on food on that program. And now they are planting with no hope. What are we doing as a country? We can't accept this to continue. Now, aona kuti izi kuvuta. Pano ayamba no intimidation, ayamba kukapa anthu, ayamba kupha anthu. Zonse clinging to power. It's fine. You are portraying yourselves who you really are, and Malawians will judge you by my elections. Sakubwerera anthuwa. Tingomvera kaipemphero tingomvera pemphero akupemphera mudzina la Yesu Kristu. China chilichonse chochitika pano tikuchitukulira mdzanja lanu kuti mukhale alefa ndi omega, oyamba ndi otsiriza. Muyambe nafe mpaka mutsirize nafe. Kukhalanso madongosolo ngakhale chakudya chonsecho nchodalitsidwa. Mudzina la Yesu Kristu tapemphera. Amen. kuti timvereso pemphero very important. Zona Mulungu azitikhululukira. Mavuto achuluka azitikomera mtima. Ndimanena kuti awawa sakubwerera. That's why mukuona kuti even now ndimaona ka clip kena kakerero. They are actually paying people to go and register. Well, fine, give them money. Malawians are desperate for money. And as I said, look at the youth for 50,000 kwacha. They are ready to go and kill someone. That is desperation, Brian. For 50,000 kwacha, akunyamula zikwanje, osabisa nkope, akuzoa kuti chichitike bola apeze 50 bin. That is desperation. And anyamata menewa, malo mwapasa ndrama kunifu kuja, kuti azithamanga. Akwagula kuti azikapha anthu pasewu. That's not democracy. That is a sign of desperation. So even akongresiwo tikuona Nyekhwe limodzi, tikuvutika limodzi, tili ndi njala limodzi. That's why you desperation wawo ndumene ukuonekeratu kuti awande mwina bora aso opposition ife. Tichezabe bwinobwino nthawi yakudya ino tipereke kusanja kutsopano. Amene ndi Suleman amene ndi National Organizing Secretary wa chipani cha DPP. Ndiye monga amene mukuonera kutsogoloku former president amayi Mutharika komanso tsogoleri. Tikuperekeni tsopano kusanjaku kuti tutsatire momwe minute by minute for more analysis and the conversation in the fundraising dinner ya chipani cha Democratic Progressive. Tukuperekani tsopano kunsanjako kuti tutsatire sokomo. Jonde, usalepeli kupanga subscribe.